Oke, ini akan kita coba sekali lagi ya. Kita coba nyalakan sekali lagi. Kita lihat ampernya berapa. Ya, kita coba nyalakan ya. 5 4 3 2 sudah putus. Ya, sudah tinggi ampernya. Seharusnya untuk ukuran seperti ini, jika dia normal hanya 0,8 atau sampai 0,9 ampere ya, tanpa beban. Nah, sekarang kita buka, itu ada soketnya, kita buka itu menggunakan obeng begini. Nah, ini kita angkat nanti spoolnya. Di sini ada bautnya 4 biji, 4 buah bautnya. Ini kita buka saja. Nah, kita buka. Kita buka semua bautnya 4 biji. Kemudian kita angkat ini spoolnya ini. Ya, setelah semua terbuka bautnya, ini kita angkat. Nah, ini kita angkat spoolnya seperti ini. Jika ingin digulung ulang, tinggal digulung ulang saja ini, kemudian dipasang kembali dan dilas kembali. Nah, seperti ini spoolnya. Kita bisa spool ulang kembali. Kalau ingin kita spool ulang, bisa kita spool ulang, kita gulung ulang, kemudian kita pasang lagi, kita las kembali, dan kompresor sudah jadi. Nah, sekarang ini kita bongkar bagian pompanya ya, bagian pompa kompresornya ini kita bongkar. Nah, ini kita potong kawatnya, ini kawat tekannya, kawat buangnya ya, buang anginnya. Ini akan kita potong ya, tapi kelihatannya susah ya, nggak bisa kita gunakan cutting ini, tidak bisa kita putar sangkut ya. Oke, kita potong aja menggunakan tang ya, seperti ini ya, kita potong. Nah, ini kawatnya pipanya dibuat melengkung panjang, memutar seperti ini. Ini gunanya sebagai anti getaran ya, stabil, jadi tidak retak di lasannya itu. Nah, ini kita angkat ini pompanya ya. Di mangkoknya ini terdapat 4 buah per. 4 buah per ini berfungsi untuk penstabil ya, penstabil getaran, supaya getaran dari pompa ini tidak keluar ke bodi kompresor. Nah, ini kita akan bongkar ini ya. Di situ ada piston, ada shocker juga, mungkin ada klep juga di dalamnya ya. Ini kita bongkar saja untuk mengetahuinya ya. Ini juga ada tabungnya, ada pompa olinya yang tengah ini. Jadi jika itu berputar, dia akan memompa oli ke atas untuk melumasin ini, melumasi arus
rotornya ini atau masih asnya ini. Nah sekarang kita akan buka yang seperti tabung ini, kanan kiri. Ini ada bagian hisap dan ada bagian tekannya, bagian buang. Kita buka. Oh, tidak cocok kuncinya, kita ambil kunci lain. Nah ini kita buka ya, tapi sepertinya keras ya, perlu tenaga lebih. Nah, kita buka ini ya, yang seperti tabung ini. Kita lihat apa di dalamnya. Ini ada dua, ada di bagian hisap dan ada di bagian tekan. Oke, kita buka dulu yang di bagian hisap ini. Apa kira-kira isinya? Ya, agak susah, kita getok saja seperti ini. Nah sudah terbuka, kita lihat dalamnya. Yo, dalamnya seperti itu, cuma seperti itu. Ini hanya seperti terminal ya di sini untuk pengisapan, jadi nggak ada isinya apa-apa. Ini dari pipa hisap di bawah ini masuk ke atas, kemudian di situ ada seperti tabung itu tadi, tapi tidak ada isinya. Ini pipa hisapnya. Nah kemudian kita buka bagian pipa tekan ya, pipa sorongnya. Kita buka ini bagian pipa sorong. Kita getok juga ya, pelan-pelan saja. Nah ini sudah terbuka, kita lihat ya, dia seperti ada membrannya begini, yang bagian tekan ya, ada seperti membrannya, ada lapisannya. Nah, yang kita lihat seperti ini di dalamnya. Walaupun kosong juga, hanya membran ini di tengah. Fungsinya mungkin untuk menahan tekanan balik ya, supaya jangan membalik tekanannya. Nah ini ada jalur ke piston ya, ke pompanya ini, piston. Oke, ini kita buka bagian pistonnya, kita buka ya. Ini sepertinya tempat udara buang yang pipa kecil ini. Kita buka ini yang 4 ini menggunakan kunci 6 ini, cukup kecil kuncinya. Sudah kecil, keras pula itu, tapi kita tetap akan buka supaya kita tahu dalamnya itu seperti apa ya. Walaupun keras dan susah, tetap kita buka ya. Keras ya, keras. Ya ini ya, keras. Bautnya juga sepertinya sudah mulai rusak ya, karena terlalu keras. Kita putar tidak bisa terputar ya, bautnya yang kalah. Nah
kemudian kita coba main kasar dikit ya, main kasar dikit, tapi sepertinya